Foila to neha goijjé, neha goríyore kuriyuwa fua óiye. To kuriyuwa fua ónor fore ar motto dubara neha gora fore niki ammi? Yián ekkán hoi aiccó sai. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tair mosalar hulasa óiye de, maincé hoó ki goredde, ze hono kiyáttu bóle 20 zonor uore fuain óile, íbattú abar noya goríyore ki gora fore, akde neka gora fore. Yián sóhi né, maincé hoó ki goredde yián? Onorár muúntun añár muhtaram sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. Mosala yiánor mazé awwalan añáráttu hodún endilla galfáça hotá hoóde, hás gorí ekká, yáni, borro sogiror bas sui sab ókkol eriya bekkún nohói sai abar. Onora fisittu aiyóre hoóde añáráre héndilla gail kiyá dor, ikká tikká hodún keila kalo goró ya. Añí bekkúnore nohoir. Hodún mutashadidin asé, sui sab uzur tará, í tará gore diya. Ére bas kiyá hoó ki gore de, hoóde ze hono kiyattún 20 zonor uore fuain óile, íbattún abar noya gorí ki gora foribo, akde neka gora foribo. Añí hás goríyore ulama házrat ókkol zetaráttu, hás goríyore fekar sombonde mumaresa asé, ulume fek, onora hoón sai, endilla hono itihas, tarikot, hono kitabot, hono hadisor kitabot, hono fatawar kitabot, endilla ekkán ebarat onora faiyó né? Zibattún 20 zonor uore fuain óile abar noya gorí biya gora foribo hoódde ya, yián hono hasa husa habos fara tabos fara mazé faiyó né? Hondilla jahaloti foida ói giyé soónse añárar somazor mazé. Aiyame jahiliyotor mazé ziín ziín goittó ín bekkíni aste aste añárar somazor mazé aigiyé goi diya. Endilla uggwá hotá asé né duniyait? Halanke sóhi hadis, hadis corif ibá Abu Dawud corifor mazé, Nasai corifor mazé asé. Hadis sóhi. Hozrot Maqil ibne Yasar radiyallahu ta'ala anhur hadis. عن معقل بن يسار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. أو أبي الأنبياء. Oinno rowayotor mazé, فإني مكاثر بكم الأنبياء, endilla asé. E rowaiyot ibár mazé umam asé. Ebarat bec kom óileó, kintu mofhum ekkán dóilla. Mofhumor mazé bec kom nái. Abu Dawud corifor mazé 2050 nombor, Muslim, Nasai corifor mazé 3227 nombor hadis. Hadis sóhi, muhaddis hoódde hadis ibá hasan sóhi. Nasiruddin Albani hadisor muhaddis. Hadis corifor maána óilde, uggwá sahabi Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé aiyóre hoódde, añí folanar guccí, guccí beci bála, maiyafua cúndor, nekkar maiyafua biya goillám. Kintu íbattú fuain suain no. Añí biya ar uggwá goijjum né? Rosul sallallahu alaihi wasallam juab no de. Tar baade arekbar fusár loiyé. Yíayo juab no de. Tin baror mazé hoiyé de ki, تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Hadis wadeh. Onora biya cádi goille endilla saiyóre biya cádi goriba, hás gori bibi ókkol ektiyar goriba, beci muhabbot gore de zamaire, zamair hotá moto sole de, ar fuain suain bec ó de. Udud hoó de beci muhabbot goróiya, ulud hoó de fuain suain óiya. Kiyá? Añár zeto ummot bec ó, eto añí kiyamotor din oinno oinno ambiya ókkolor ummot loi añár ummot zodi bec ó de loi añí ta ummot loi keén goijjum? Forhor goijjum, mukasir bani forhor goron. Ó de macayek. Tóile ummot loiyóre ummot bec óibo de yían loi ki goijjum? Fohór goijjum. Yían baáise fohór. En zodi ódde óile fuain zeto bec ó, eto bála no né. Rosul sallallahu alaihi wasallam húde hoódde ki, tuáñra endilla maiyafuain, zer fuain biya goriba, zamaire beci muhabbot gore de, ar dase fuain suain ó de endilla. Hoóde huzur, añí biya udda no gorí, e maiyafua ibáttu fua bec óibo de yían. Otoso ador muhabbot hoóde hotá cici yían to ene hal cale buzí fare, kintu fuain bec óibo de hotá yían to keéngori hoiyum? En hoiyóre uggwá sual goriba. Sual ibar juwab. On iba maiyafua, ze maiyafua tuñí biya goriba, ibattu bóin nai, ibar maa nai, ibar fuu nai, ibar hála nai. Dendikka bandikka saile hoi fariba de maiyafua ibattún fua óibo ki no óibo. Tar bade yó yían mociyatullah. Allar mociyator maze, tuáñr kualor maze, kintu fuaindottú fuain bec óiye, hálaindottún óiye, endilla maattún fuain bec óiye, endilla tendilla zodi ódde óile, sair mikká sair tuñí zodi biya goijjó, saádde fuain noór. Toi yían ekkán tuáñr nosib. Yían mociyatullah, eradatullah, yían uore hamal gora zaibo. Tóile húlasa ki neille de fuain suain bec ónnan Rosul sallallahu alaihi wasallam amor goijjé. Toi 20 zon fuain óile abar noya gorí abda gora foribo hoódde hotá yían. Hono asol nai hotá yíanor. Kiyal goijjó né báiyain ókkol? Endilla galfára hotá, misá asá hotá, meherbani gorí Allar waste bela dolil, bela sonod, hono hotábattara no hoiba. Acá gorí eddur foijjonto hono sualor juwab ase. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.